Вӗренӳ ҫулӗ умӗн Чӑваш Енре ҫулсеренех ҫӗнӗ шкулсем уҫӑлаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере Етӗрне хулинчи пӗлӳ керменне туса пӗтерчӗҫ. Паян вара Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн ҫӗнӗ ҫуртне хута ячӗҫ. Тӗп хулари чи пысӑк шкулсенчен пӗри вӑл. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 1748 ача куллен ҫӳренӗ шкула. Кунтан тухакансем ҫирӗп пӗлӳпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӗсем хулапа республика шайӗнче кӑна мар, Раҫҫейре те час-часах ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. 61-мӗш шкул ЮНЕСКО пуҫарнӑ проектсене те хутшӑнать. Йывӑрлӑхсене калас пулсан, ачасем валли вырӑн ҫителӗксӗр пулни. Халиччен икӗ сменӑпа шкул сукмакне такӑрлатма тивнӗ вӗсен. Ҫӗнӗ ҫурт ку ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Паянхи уявпа саламланӑ май правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ҫӗршывра пуҫарнӑ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулсенче пур ҫӗрте те иккӗмӗш сменӑна пӑрахӑҫламалла терӗ. Эппин, ҫӗнӗ вӗрентӳ ҫурчӗсем татах та тумалла. Паян уҫӑлнӑ ҫурта илес пулсан, вӑл 500 вырӑнлӑ. Унта 8-мӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗш класс таран вӗренӗҫ. Пӗтӗмӗшле предметсене ӑса хывнипе пӗрлех ҫамрӑксем техникӑпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ вӑрттӑнлӑхне те уҫса пырӗҫ. Ку тӗлӗшпе ҫывӑхрах вырнаҫнӑ Чапаев ячӗллӗ заводпа килӗшӳ тунӑ. 61-мӗш шкул Шупашкарти электромеханика колледжӗпе тата Чӑваш патшалӑх университечӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Раҫҫей вӗрентӳ министерствин гранчӗпе яш-кӗрӗме цифра экономикине хӑнӑхтаракан проекта пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӳнерпе культура пӗлӗвӗ ҫинчен те манса каймаҫҫӗ кунта. Шкулта театрпа юрӑ-ташӑ студийӗсем пур, сӑрӑ ӑсталӑхне кӑмӑллакансем валли пултарулӑх лаҫҫи уҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев.